Wadidaw, coba lihat teman-teman, kita menemukan mainan yang sangat berlumpur. Widih, ayo teman-teman, kita kumpulkan ya, nanti kita bersihkan. Wah, mainan mobil. Mantap. Widih, yang ini ambulan teman-teman. Keren. Wah, ada tank. Widih, keren. Ada mainan mobil yang kecil juga ya. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Wah. Mainan hewan. Mantap. Ada mainan karakter juga, keren. Widih. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan ya. Sekarang kita bersihkan. Nah, coba lihat teman-teman, di sini sudah ada air ya. Widih, airnya banyak sekali. Ayo teman-teman, kita bersihkan. Widih, lihat. Wah, langsung bersih. Lihat, bus 2 tingkat. Mantap. Kita kumpul di sini dulu ya. Oke, selanjutnya. Wah, langsung bersih. Yang ini motor Gipi. Mantap. Keren. Kita parkir di sini dulu ya. Oke, selanjutnya. Nah, lihat sudah bersih. Ada bus Tayo warna kuning. Keren. Oke, selanjutnya. Widih. Warna kuning, yang ini mobil bus. Keren. Wah, lihat. Mainan hewan, yang ini ayam jago. Keren. Wah, mainan hari ini keren-keren ya. Wah, lihat, Civit Turbo. Mantap. Oke. Wah, sangat kotor dan berlumpur teman-teman. Nah, lihat sudah bersih. Yang ini ambulan. Mantap. Wih. Keren. Lihat. Wah, sangat berlumpur. Nah, lihat sudah bersih. Yang ini stang mobil. Keren. Oke, selanjutnya. Wah, sangat kotor teman-teman. Nah, sudah bersih. Yang ini tank baja. Mantap. Gerkang king tudududududum. Mantap. Tank perang teman-teman. Wah, mainan karakter. Nah, sudah bersih. Yang ini Spider-Man. Mantap. Wah, lihat. Mobil polisi warna putih. Mantap. Wih. Keren. Wah. Lihat. Sudah bersih. Yang ini Thomas kereta api. Widih, keren. Oke, selanjutnya. Lihat, ada eskavator beko. Mantap.
Widih, lihat. Truk sampah, keren. Widih, lihat. Lori hantu, mantap. Truk pasir ya. Widih, coba lihat. Lamborghini warna kuning. Mantul. Wah, mainannya tinggal yang kecil-kecil ya. Yang ini mobil box. Mantap. Lihat. Pemadam kebakaran. Wah. Ada mainan hewan, katak beranak. Keren. Widih, ini yang terakhir ya. Wah, ada mainan anomali. Yang ini mentimun. Widih, keren. Coba lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Besok kita jumpa lagi. Bye-bye.